Jalaluddin Rumi mengatakan, kebahagiaan di akhirat dimulai dari kebahagiaan dunia. Jadi, ko engka to masessa ko lino, pasti masessa ko akhirat. Ya, itu. Mungkin kita biasa mendengarkan satu pandangan secara zahir, makkeda iyaro tauwe engka manyameng ko lino, masessa ko akhirat. Engka to tau masessa ko lino, manyameng ko akhirat. Engka to tau manyameng lino, manyameng akhirat. Engka to tau masessa memenni lino, masessa to akhirat. Tapi akko menurut pattarona to panritata pattasawupu'e, de'gaga asalamakenna tauwe ri akhirat ko de memenna nasalama ko lino. Bagaimana mungkin engkau merasakan kebahagiaan di akhirat yang kekal, sedangkan di dunia saja yang tidak kekal kamu tidak bisa merasakan kebahagiaan? Upakkulingi paimeng. Bagaimana mungkin engkau bisa merasakan kebahagiaan di akhirat yang kekal, okko mopi lino yang sebentar saja kamu tidak bisa merasakan kebahagiaan? Tentu, yekko melo iranna-ranna ye seddie ada-ada, Bapak Ibu dirahmati Allah, malamung na malise. Gambaran kebahagiaan akhirat dimulai dari dunia, Bapak Ibu dirahmati Allah. Bu, Bu, manyameng mo pappeneddita ko lino? Ha? Akko masessa memenni pappeneddita ko lino, gambara masessaki ko akhirat. Jannati, na iya bolaku surugaku. Magai? Memulai surga di akhirat. Kita kadang salah paham. Kadang kita mengukur kebahagiaan itu tergantung dari harta. Betapa banyak orang mega waramparanna na de nengka namanyameng. Betul tidak? Iye, mega to mega waramparanna de nengka namanyameng. Engka anggotaku ko Kalimantan, Pak, mobil mewah banyak. Kerjanya apa? Kontrakkan mobil. Yero otona ro nappasewang. Jadi kadang keluar mobil Alphard, mobil Mercy apa itu, keluar dua, masuk tiga, keluar tiga, masuk empat, keluar lima, masuk. Itu setiap hari de nengka natenna pappeneddinna. Pa iya nassu otona, de toga nataggala, de toga natattumpu, de toga nabalu i tauwe, de toga nabalu nappa-nappa cicilkang, de toga nalariangi. Makkomiro setiap hari napikkiriki pa esso wenni. Lettu mate. De nengka namanyameng.